可以酒店啊。唉，we go up. Do you want to come back later? Yeah. Stay in our room, go naked outside. 别卖了啊。We could do that. Come on. Oh, I don't want to look down. Oh, look at that. What's really scary if I pretend like I'm picking you up by the ankle. God. That is so high. Stop it. Don't touch me when I'm doing that. Okay, don't. I'm starting to freak out. It's so high. Okay, come on. This is really high. Okay. Let's go. Thank you. มาเลยบอลทาง Okay, go. Start. Yes. Is it good? Yes. So for the butler, wait another 5 to 10 minutes. Please. Okay, thank Look forward you. to see you again. Thank Yeah. you. Yeah. 2012. My love, want take photo here. My love. Yeah, can you help me take photo? Oh, this one. My husband. Don't eat it. No se ve el mar celeste. Es que tú te fuiste para allá, pues. Ay, si tú me dices, tiene que a la derecha, a la izquierda. Ponte ahí, va. Mira, esto es Once again. aquí. Aquí es como. Ya, a ver. Ponte tú. Yo te voy a tomar y te voy a decir cómo que You can take it first. Good work. You can take it next. Thank you. Thank you for the. There you go. One more. No, by phone. One, two, smile. One, two. One more. Ya, pesado. Venga para acá. Thank you very much.สวยมากเลย ผู้ชายไม่เข้าใจไม่ถ่ายรูปให้เราเลย เดินไม่ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากลับโรงแรม เพราะว่ามีนัดเล่นโยคะตอนเที่ยงไปเปลี่ยนชุดนะคะ Thank you. My love, you not take photo for me เลยนี่ Tell her for take photo for I me. took photos already. No. ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับห้อง What time was it? Oh, actually he will come pick up us นี่ Different man เหรอ Yes, he's busy. Yeah, quite a place. อีไรอะ How about earthquake? I know what it's
นี่จะเป็นบริเวณของโรงแรมทั้งหมดนะคะโอ้ว้าวกว้างอันนี้เป็นบริเวณวิลล่า Practice your gospel. A little putting lane. Face up. This guy's a California driver. He's โอ้ that's man เนี่ย California driver. he back check out you mean you remember อันนี้จะเป็นโซนวิลล่าของเราและนี่ก็คือห้องเราอยู่ตรงนู้นนะคะ Shut it off. Yeah, we got yoga at 12. Can you wanna take this or? เอ้ย Uh-oh. ไม่ฝน Can you wait 5 minutes? Take some yoga? Certainly. Okay. I'm not sure where yoga is at. Okay. I wait Okay. here. What's your name? My name is Surya. Surya. Okay. Thank you. I wait here, yeah? Okay, yeah. ถึงห้องแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดไปเรียนโยคะ ฝากเพื่อนๆติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แนะนำเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แอร์ห้องเย็นๆช่ำๆเดี๋ยวแค่นี้ก่อน